bantal sumpun. Bantal sumping. Woi. Adi awas Surya. Aja. Wah, tukang gong tuh. Apa kan ini kae? Kén tukang gong, kén, kén tukang gong. Kembar gong aja tukang gedé. Tukang gedé. Iya, né kembar sih tukang gong ya tukang gedé. Man. Tukang gong aja tukang jegog. To mara juru kunci. Sing juru pencar bisa. Eh, né kembar-kembar tawang ci. Iya. Tukang gong sik, né sik kembar né. Aja. Bu ci patuh. Sing patuh melena. Tuh gedé, tuh besar. Gedé ya besar, patuh. Melena gedé, besar, gedé, besar, besar, gedé. Apa ya besar? Aja. Moné penabuh wong né dija né, oh, di Tanjung Bungkak. Mo. Titiang nunas tepuk tangan majeng ring penabuh dué. Oh, itu hebat. Apa dah kono sega apa dah? Sega gambel. Sega gambel. Sega gambel. Adi aluh kéto. Apa gambel? Tuh gambel, né adané gambel. Gambel dén, gambel. Apa? Mula kéto dén pasar. Yé, cik, né dén pasar né nyang gambel, nah mula kéto. Berarti iya nungkak-nungkak ngomong sing awak. Yén sing awak gambela. Yuk gambel. Yén sing iya gambel. Yén sing awak gambela. Ma yén sing tendas ajak sing bati sih. Sing, né sing ngerti apa né? Dia negara awak to, onyo, onyo. Oh, bener. Awak mula misi onyo. Oh. Né onyo, né, oh, né, wu, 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 wu. Sing kéto. Men. Né pun awak sing onyo né. Men. Oh, nyanga, oh, nyanga ya. Uli tutuk geruguh ke tutuk dua. Geruguh apa? Geruguh apa geruguh? Sing nawang geruguh. Sing. Né geruguh, ada geruguh. Batis. Nak negara sing bisa ngora batis. Mendut. Contoh lengah.